Ngailha uvin. Ama chu address um poi kati. Ta chomkhat kila le mang doh. Kipa min, tunung le address ipe jiji diuva temna kahin nei hi. Tun program abana che hitin. Songphal, Songphal BYF ho. Achenna mun Simul Baptist Church a cheng ahin, alimso le amelput, milen ahin, jaum tah ahin, lungmon umpi tah ahin, ama kimu teng le lungmon um jeng ahi ti kasei doh nom in ahi. Athumna a, agamsung ngailut dan. Pastor ahi laiyin, houbung achot teng le, houbung alhun lhun teng le, deacon bon ho, houbung sunga iti seilou khom, ipi bol ding um am, bol lou khom ahile, keima kakile lou ding ahi. Houbung sunga boina hahsatna ho jouse, kasei chai tokah houbung kadalhah lou ding ahi, atin. Tunin, tahsa mihem ihina lai jeh uvin, an neipi in, tuchung in eidalha tauve. Adammo thu kaja uvin, akija in, hinla, che a kavetna, lungmonna thu, ahilouleh kipa thu gasei a. Chule adeh ten, Pu Pastor Holthang, lungmonna le lhamonna pe hen lang, tunung teng jongle Pathen in insung hi vil jing hen lang, phatthei boh jing tahen ti hi, tuin ka, eiho Pu Pastor Holthang chungchang thua, chang khat chang ni kipa thu kahin sei in. Reverend Chungpao. Reverend Chungpao, eiho Gambih number 2 ahung lhun lhun chun, Gambih ho jouse ahin kol in, jaum tah Pu Reverend Chungpao achenna, Sapormeina cheng ahin, agambih po chu Gambih number 2 ahi. Hijongle khatna kasei nom chu Gambih sunga hi acheng tabang banga inlang phalou khoma akum alhona hi Gambih a cheng ahi ti hi khatna kasei doh nom in. Ama hi houbung ahung lhun teng le deacon bon ho kou khom a, anui khompi a, ipi bol diu tam, ipi sei diu tam, tia mi jouse hi akingalsah a, akipa khompi a, anui khompi a. Kipa thu sei ding atam behseh jengin, Gambih chairman pa masang chun kisei le nom ve hi. Aman ahin sei lou hin conduct pan chomcha nasei ding anti le. Kei avangse hiu kahung hita e. Hijongle lai tabang phat mantam kei a dinga program gonsa nung hijongle phat kachan thei jeh in, phat eihin peh a conduct pu chunga jong atun beh in kipa thu kahin sei in ahi. March lha chun hiche Gambih a dingin Pasongkhu mun a hin Gambih Conference bol ding in atiuvin. Hichea hin kei le inneipu nasatah in kigotna kanei lhonin, ahithei le chate jouse jong pui ding, ahithei a lhun thei tile gari kipui ding. Chea hi insung mi iboncha, Gambih mite, houbung mite ngailut jal a che ding tia kigotna lunggel laitah in, ei lunggel hitalouvin, Pathen a konin hinkho lhinna ding thutep lang jong ahung lhung tan, nahon thomhao tah in, Pasongkhu mun a chun conference in ana mang tauvin, keinin jong in mun a lunghel tah in, kin ama damlou ve in, mitlhi longin taona, nangho jouse geldohna ana kinei. Ahile, dam dam a kiti kit le, dammo jongle chun kakigel kit lhonin, ven khat chu lah jeng a, nangho chu hung vet jeng dan ti kagel kit lhonin, ahivangin chejong chu ama damlouna asang cheh cheh tan ahile akihung thei tapon kagel le tuni chanin kasumil thei pon ahi. Tunin kakipana sangpen hi ipi ham tile, hichea pan chun Gambih a dingin aman Pathen natohna chu ana um tapon, ahivangin keiman nommo kasah ni khat vei hi i Gambih u tol kahung bol in ahi. Hiche tol bol a kahung ni chun Zalenbung a hi kipa ding katiuvin kahung lut masah pen uva ahile Zalenbung a hin tahsa damlouna hinkho bei khat ana um in, lhanmol a ana um laitah uvin, kaga lhung uvin, he deacon pu koma kachen kasei nai le aman, tuni hi nom thei jet ponte ati jeh in, keihon jong pasong kajon uvin, pasong khu, khojin jet in kaga lhung uvin ahi. Hichun aban ban in kahung che uvin, ka in lhonpi ho chu pate, khosung insunga mopohna nei cheh jiuvin phat in ato thei talou jeh in, aboncha chun vang kache jou pon, hijongle atamjo chu houbung vilna kana nei in ahi, ngailut behseh jeh chun seitheina sangtah le hetna um hih jongle katin kana bol in, chea pan hin i houbung sung i gamsung u hi, Phaileng kot le Chayang lah kon Pakai mina kiman khomna ding ho jal in khat vei. Nungah Lalam L Chajang. Pakai chu kilngoi chi na ei jing pa ahi, keima lhasam ponge ama. Hamhing lungna la a, kelngoi kol nei kongsa, kiling lou hel tui veina pang dunga ei pu. O ka Lhagao, vahchoi jing ka Pakai, kahin laise, namin vahchoi ding, Psalm number 23, chang 1-na pat chang 6 hin sim kate. Pakai chu kelngoi chingna eichingpa ahin, keima kasam ponge. Aman hamhing lum lah lah a kelngoi polin eikolsah jing. Kiling louhel twiveina pang dunga eipui le, Pakai in kahinkho akiledohsah kit jin, ama min khohsah jalin lampi dih chenga eipuije. Keiman thina phaicham lim jotpa jongleng, thilse kaging tapoi. Ajeh chu nangman neilhonpin, natenggol le naboljol chun neihong jingin neilhamon na. Kamelmate masang jenga jong nangman kaneh ding ankong dohkhanga neiluipeh in, kalua thao neinujolpeh sohkei jin, kadon ding jong kakhon aletlha jinge. Thon louhela phatna le hepina kahinkho lhumkeiya eijui jing ding ahi. Chule kei jong tonsot tonsot geiya Pakai insunga kachen jing ding ahi. A Bible thi isimnau anei ban ha dingin athaben phatthei boh peh uvin tin, kin Pathen henga taona nei kate. Hallelujah, loupi pen hinsing ka Pathen, tuni jingkah in Pakai, nei kikolpi uve ti kahen sijat nangma kathangvah u ahi. Jingkah phat a, na Bible theng, Pastor pa kona kan ngai lha ho, jouse ka Pathen. Ka lungsung uva, Pakai, nei chimpi uva. Keihon, vangpha ka soh nadingin nangin phatthei nei bohpi dingin ka taovin ahi. Ka Pakai Jesu Christa mina ka thum ahi. Amen. Ti camp number 5, Molcham houbung ahi. Camp number 13, S Phailengkot houbung ho ahiuve. Tua hi bu neh pat tau, tui tah neh pat tau, thanom tah neh pat tau ahi. Camp number 15, Tuinomjang houbung ho ahiuve. Bu tui tah neh pat tau, sa me kihon uve, adu thei le kipah e. Camp number 17, Samusong houbung ho hi ve. Nang khu betang min camera na kap chu na mu nam. Camp number 16. Sijang houbung ho hi ve. Kipa me tuitan nevin. Ama sion ta cho. Camp number 8, Thawai houbung ho hi ve. Amelu jong hoi thei le ei. Nui vo, khat le ve chu nui tang vo. Pai, pai, pai. Camp number 4. Hiche camp number 4, Jamlongphai houbung ho hi ve. Ama hi Pu Kamneo, Pu Kamneo, Pasang haosapa chapa hin. Jubilee a dinga, alungthim le aneigou jouse ahin podoh a, panna thei jouse apang dinga, hung kipedoh ahin, Pathen in aga dinga mangpha thei boh jing tahen. Anung langa um khu hi ama gari, ma jouse a kimang chu. Kipa me. Hi Pasang houbung mithengte ho hi ve. Camp number ijat nai vang? Camp number 3 hi ve. Camp number 2, Sijoulen houbung ho hi ve. Hiche camp number 1, Thingjang houbung ho hi ve. Pu Paolam, Leplen haosapu ahi. Tu chunga hi Jubilee a dinga nasatah a eipanna eilahpeh uve ahi. Hiche camp number 21, Leplen houbung ho ahi ve. Jubilee Hotel ahi. Hiche Uyangkhao, Sijang haosapa ahi. Tuchung Jubilee a hi pan nasatah a eilahpeh uva ahin, achunga kipa thu isei uve, Pathen phatthei boh hen. Camp number 20, Simol houbung ho ahi ve. He, he, tang mi le kam ta chu nang. Sota. Agi ki le le kan thang boi hai ta ve. Kolanga tua buba pa khu head deacon pa he. Hiche Chingdai Khullen houbung ho ahi ve. Damsel na hing son vo na thi kah seuvin. Dongsum houbung ho ahiuvin, boina khat anei jeh uva tutua chu gym a hung lhung ahi ve, kipa min Pathen thangvah in um hen. Hiche camp number 7, Songphal houbung ho ahi ve. Okay. Damsel vo, Pathen in nahinkho lah kah sen hing sot mai uvin. Camp number 2, Kineppi umtah, L Sareikhong houbung ho ahiuve. Kipcha, program na nei bam ho. Hi Gambih worker ho jouse le VIP ho mess ahin. Bo cha thana han ho loi ve. Oh, merci sa tu. Choi, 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 kam. Ni sei ngau. Pa thum ho hi ngailut umtah. Pu Reverend Chungmang, chule Pu Reverend Chungpao loinu, Pi Ngaiyaning, chule achanu Hesi ahiuve. Thawai, ST Mangboi K Thawai, abanin Biakim and Mimin Molcham, Mary Songphal, chi Mistress le kilom in a Mrs Mary Songphal, Songphal, Chinglu Molcham, Mangboi L Chayang, Mary Tuinomjang, male voice from Molcham. Tua lam ho hi Simol nungah ho hi. S Phailengkot Youth ho. S Phailengkot BYF ho. San chung sa hei lai dum bang, apa zu chop ding a. Sareikhong, L Sareikhong. Mol le lhang bolna vei gam lei tin kon, jaitha nema pheiphung hin jon, chun le jo lai jon ngaite. Kum 25 channa KBC Gambih number 2 Silver Jubilee pahkhom din ka lem uve, banjal jeh in. Hung un, selung lai kinepna kol ni asoh tai. Ju le va bu al thilsem te hon a oijui, asempau Pathen vahchoina jailan. Khangnou gol eihon jong jomse din ka lem uve, dongkot phunga. Haogui bang jamkhomna Jubilee, Longdil a Setuinu bang veikhom din ka lem uve, Zalenbung Bangkhua. A oi them changin jailan hin oijun, asut themin thimthu jatam hin sut no. I chung Mangpa vangbohna cheh in, tuisoget ginthong bang ama choi an din ka lem uve, L Chajangnu te. Nei nuisat sat in ka hung confuse thim uve. Tuin, Lucy le Chingnu Simol, amanin aphat la dingin kahin kou e. Simol nunga chapang teni.